Closed doors, I'm a fool for your love. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman, kembali lagi di channel Resep Herbal Alami, di mana di setiap harinya kami akan memberikan tips seputar resep herbal untuk kesehatan dan kecantikan. Nah, di video kali ini kami kembali hadir untuk Anda semua para pemirsa YouTube dan akan membagikan tips bagaimana cara mengobati batuk secara alami. Pastinya dengan bahan yang alami dan aman untuk tubuh kita, yaitu dengan menggunakan jeruk nipis dan kecap. Di mana resep yang saya bagikan ini cara yang paling ampuh dan cepat untuk mengobati batuk. Bagaimana caranya? Simak videonya sampai habis. Sebelum lanjut, kami ingatkan kembali untuk kalian klik tombol subscribe di bawah pojok kanan dan klik tombol loncengnya agar kalian pertamalah yang tahu ada video terbaru dari kami tentang resep herbal alami yang kami upload di setiap harinya. Terima kasih yang udah klik tombol subscribe dan kita lanjut ke videonya. Langkah awal, kita siapkan terlebih dahulu bahan-bahannya. 1 buah jeruk nipis dan 1 sendok kecap manis. Untuk pembuatannya, potong menjadi 2 bagian jeruk nipisnya. Lalu peras jeruk nipis ke dalam gelas. Setelah itu, masukkan kecap manis 1 sendok teh. Aduk hingga kecampur rata semua. Jika dirasa udah, maka ramuan tradisional ini siap untuk diminum. Konsumsilah 3 kali sehari, pagi, siang, malam jika mau tidur. Oke teman-teman semua, semoga video ini bermanfaat untuk Anda semua. Dan jangan lupa like jika kalian suka dengan video ini, dan share video ini ke media sosial kalian, agar kami lebih semangat untuk membuat video tips resep kesehatan untuk kalian semua. Oke ya teman-teman, saya akhiri video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.